linentsingiselo okanye alinantsingiselo? Okokuqala, abafundi banikana amathuba ukufunda igama ngokuvakalayo. Okwesibini, xa belifundile igama, kufuneka baxele ukuba ligama elinentsingiselo okanye ligama elingenantsingiselo. Okwesithathu, abafundi mabalungisane xa besenza iimpazamo. Ya, a, yala, ewe. D, u, b, a, du, ba, ayi. G, o, ngongo, hayi. Y, i, yi, ewe. D, o, a, dodola, hayi. G, u, y, nguye, ewe.